meie kõige suurem väljakutse enne koolitust oli kokkulepete puudumine. Aja planeerimine ise oli küllaltki hea, aga kuna meie töö on selline, mis sisaldab suhteliselt palju info vahetamist erinevate osakondade vahel, siis tööpäev võis kujuneda küllaltki hektiliseks. Ilma kokkulepeta oli segavaid faktoreid kindlasti rohkem või ei olnud kindlat aega eraldatud, millal nendega tegeleda, ehk siis tihtipeale tundus, et üks terve tööpäev võib koosneda väga paljudest segavatest faktoritest ja et eduelamust oli raske saavutada, sest ei leidnud tihtipeale aega, et nende asjadega tegeleda. Pärast koolitust muutus see, et meil on nüüd ühised kokkulepped. Näiteks meil on 10–12 quiet time, mis tähendab, et me siin enda ruumis ei võta vastu kõnesid. Kui keegi tuleb, siis me juhatame ta nii-öelda välja või räägime temaga ruumist väljaspool ja me kasutame siis võib-olla kõige enam ka do not disturbi, et kui see on peal, siis me ühiselt teame, et see võib peal olla ja me ei pöördu tema poole, või me võime kirjutada, aga siis ta ei pea selle aja jooksul vastama, kui me just talle kirjutanud oleme. Ja samuti meil on ka selline korrapidaja süsteem, et kuna mingid tööülesanded olid sellised, kus võis ühest tiimist ja osakonnast väga mitut inimest tagida, et tähelepanu saada, siis korrapidaja ülesanne on, et tema haldab terve päev postkasti, mingeid ühisvestlusi, et oleks teistel siis veidi rahulikum olla. No meie osakond on veel vaiksem kui enne, et sellele tehtakse kindlasti nalja, et milleks teil üldse quiet time'i vaja on, kui te oletegi tihtipeale küllaltki vaiksed. Aga tegelikult see on ikkagist andnud kindla aja või üldse võimaluse, et jah, ma see aeg teen midagi väga kindlat, kõige oma tähtsamad projektid või tööülesanded teen ma just selle quiet time'i ajal, et lihtsam on oma aega planeerida. Ja üldiselt võib-olla, et inimesed on nagu teadlikumad või oskavad arvestada paremini üksteisega. Et kui on quiet time, siis ma ei sega teda. Kui mina olen korrapidaja, siis mina olen korrapidaja. Koolitusvorm annab kellegi neutraalse isikuruumi, et ta oskab suunavaid küsimusi küsida. Et esimesel kohtumisel suurim võit oli see, et meil tekkis reaalsed arutelud ja tulid välja suhteliselt sarnased murekohad, aga kõigil teistel on põhimõtteliselt palju segavaid faktoreid või just pöördumisi nende poole päeva jooksul küllaltki palju. Et juba hea arutelu tekkimine oli suur võit ja meie teisel kohtumisel oli ka head arutelud, aga siis tuli ka päris palju nippe. Ma arvan, et üks lemmikumaid meil oli mõttekasti loomine, et kuhu sa paned oma tekkinud mõtteid kirja, aga selle peale polnud meist enamus tulnud varem. Ja meil puuduksid siis sellised ühised kokkulepped, kui meil ei oleks olnud seda koolitust. Ma arvan, inimesed on teadlikumad üksteise soovidest, kellel on kõige parem, mis ajal kõige raskemaid või aeganõudvamaid tööülesandeid teha. See lahti mõtestada, et võib-olla sa kuskil kuklas tead, et mulle ei meeldi pärast lõunat teha või ma olen siis küllaltki väsinud, aga kui sul on niisugune värvitud kaart silme ees, siis sa ilmselt oled endale päris hästi teadvustanud ka, et tõesti ma peaksin neid asju selles aja raamis tegema ja neid asju võib-olla teises aja raamis.